Panakawan, Aji Dengke, Pinut lawan Manira. Searan dateng-dateng Datu Andi ranget idap Mekah. Oneq kenyage sandiman penggitan Datu Andi rejaq nyet gumi Mekah. Nane dateng-dateng mbe ye Gusti Patih searan Gajah Murke nu sugul. Adem rasaq ime naik keras. Tantang kamu, tantang. Eh, kapir! Sugul! Ni tulen dateng nane pisaq sampun ape aran nu pesuruh langan malakal maut ye cabut nyawen kamu kapir. Sugul! Ngoneq-ngoneq kepedasan kamu, alek baron Ahok rumah. Ndeq padan kance gubernur DKI kena. Aku dengan pribumi ndeq pada-pada anakku. Kui ente demo si 6.000 macem organisasi macem umat Islam nu. Di sadu doang run sebeng calon Ahok nu. Oh. Ndeq mapa bepisaq kance. Yok, ndeq padan kance Ahok. Ya Allah, banang pade-padan ke kance SBY ape? Ndeq kanggo no dengan gagah. Aku gagah ke masih. Oh, gagah, paling gagah di kebun binatang. Ndeq, kebun binatang. Lamun tindeng-indeng selapuq jari binatang, nih. Aku araq saq binatang saq terhormat, araq binatang saq tidak terhormat. Ini lalu, au. Lamun dia indeng-indeng, nane lueq masyarakat anak muda, generasi muda ini yang tidak tahu nama kearifan lokal, kesenian-kesenian tradisional pusaka kita. Terlalu menjiplak kepada budaya-budaya barat yang datang yang tidak sesuai dan tidak cocok dengan kepribadian orang Sasak. No, ada yang tahu. Besengkang turis milun pada besengkang, bekalong turis milun pada bekalong, banting-anting nganu. Nah, itu tidak patut dicontoh. Ah, betul betato turis milun pada betato. Sedangkan betato nu ndeq bau utama, ai udu. Ndeq wau, ndeq wau, ndeq wau. Hebat kamu, hebat. Apa makna wayang? Wayang adalah maknanya bayangan. Inilah bayangan manusia hidup yang didalangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana wayang didalangi oleh dalang. Tetodoqan mekelir, adeq ndaq pade keliru. Araq dilen wayang sopoq, apa inilah simbol dari matahari yang menerangi jagat raya bumi ini. No. Kita diri, sembah diri, puji diri. Wade diri, baru wade dengan. Gitaq diri, ampuq tegitaq dengan. Ndaq salahan dengan. Gitaq diri tejuru, apakah kita melebihi dia atau tidak? No, ada tahu. Ya, no, makna kelir, adeq te ndaq pade keliru. Bagaimana hebatnya Amerika, bagaimana hebatnya Uni Soviet dengan Rusia yang membuat pesawat ulang-alik ke angkasa dari bumi. Laguq lamun Allah Ta'ala kena mati, ajalmu akan datang, mati. Ndeq tao ngelawan, saq piaq roket, saq piaq torpedo, ndeq tao. Pade marantan wayang. Sangoh-angoh selandir, lamun dalang kena tipes leq gerobak. La haula wala quwata illa billah. Nah, jadi penokol aja. Enggak, wayang budaya kita ini nggak pernah kita diajarkan jelek. Tagihan bagus. Teleq penokol Raden Maktal, teleq penokol Wong Menak, selalu sujud dan selalu berbakti kepada pemerintah. Nanu makna dengan tertib tuk sila, akhlak budi pekerti. Nani luen budi pekerti, wah telangan budi pekerti. Pak Guru, Pak Guru, pinjam korengnya, saya mau merokok. Ndeq nie aturan adat dengan singkat colok leq guru. Laguq nani ye jamaq-jamaq doang, ah, anjoy doang. Eh bro, eh bro, eh bro. Guru kena bro. Ini perlu digarisbawahi. Pendidikan moral. Bukan pendidikan sekolah tinggi doang, laguq moral perlu kita akan bina. Apa? Tugas orang tua dengan toaq nih pen tugas. Malem tahu. 100 tahun menyapa Gunung Tambora meletus. Angka tidak mau menyapa Gunung Samalas. Gunung yang berkawah di Segara Anak ini Gunung Samalas namanya, saudara-saudara, inaq amaq semeton jari tiang. Ini meletus, menggelapkan Eropa selama 3 hari 3 malam. Lebih dahulu paling dahsyat meletusnya adalah Gunung Samalas. Iki anak sekarang gunung baru jari. Inilah yang meletus, yang menggelapkan Eropa 3 hari 3 malam. Terbukti ahli-ahli geologi, ahli gunung berapi yang menemukan di kutub utara itu adalah tumbuh-tumbuhan yang cocok tumbuhnya di Gunung Rinjani atau Samalas yang dahulu. Angka Gunung Rinjani yang begitu hebatnya meletus menggelapkan dunia, dia nggak terayakan, angka Tambora 100 tahun terayakan. Lebih hebat dari Samalas. Coba angka gunung-gunung lain meletus doang, mengeluarkan lahar, erupsi. Laguq angka Rinjani apa? Enak menurut kepercayaan batur Sasak. Gunung Rinjani di situlah kumpulnya roh-roh para aulia ambia kita, para wali kita yang menjaga Gunung Rinjani nu aja tahu. Gunung Rinjani, Gunung Samalas meletus sudah lebih dari 200 tahun. Baca di internet huruf S Samalas, pasti Anda akan mengetahui apa sejarahnya Gunung Samalas. Rarat Datu Mumbut, rarat lengan toa paran sikenal Sembalut, aras rarat tiba daya, ia saq jari lauq, ia saq jari Wanasaba, ia jari Sapit, ia jari Suwela, ia jari apa aran Suralaga, daya lain, ia jari Bayan, ia jari Sokong, ia jari Mapak. Inilah sejarah yang tidak kita ketahui, saudara-saudara. Mengagungkan Tambora, tapi Samalas dihindari, tidak akan berkat jadi manusia. Keni unin tembang Sasak kena. Nganjeng kekah Gunung Rinjani. Nano, nganjeng kekah Gunung Rinjani. Sinalambang sak-sak telombok. Dengan Sasak ini asal kata sak-sak lombok, agar engkau lurus. No, iya mana sak-sak lombok. Nah, terakhir mengatakan apa? Doa dengan toaq lain. Bagus gawe nuna, bagus dait jelo muri, lenge gawe dende, lenge dait lemaq karing sekali. Anu, lamun leq talet pare, pare tiwoq, kedele mesangkuran, kedele tiwoq, lenge megawe, eraq leq karing sekali jepun dait barang anu lenge. No. Tak darah otak ini. Anggap otak wakaf atau berembe. Hilap, hilap, hilap. Hilap apa jaga kegemoh, hilap masih. Nah, kau usah menu-menu ya. Ya kebeketuan leq kamu. Gunung-gunung saq sugul pertama ni no apa makna? Nanu makna nade tepade inget. Awal dari manusia adalah Adam. Adam, Nabi Adam, dia ngisah di sorga. Eh, neneq kaji bahasa. Pean ke kance mah adeq saq isah di sorga ndeq kaji. Ye ampun tembot si malaikat Jibrail, tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, itulah yang jadi Siti Hawa. Nah, apa bahasa Allah Ta'ala? Ndot leq sorga kaku, hai Adam dan Hawa. Kau nikmati apa segala fasilitas buah-buahan yang ada makan. Asal ndak meyak rapetan, no, saq tekena aran lolon holdi. No, bahasa Allah Ta'ala. Laguq apa? Iblis goda Siti Hawa. Ampun telarang, rapetan, lolon holdi ni. Engaq leq antara buah-buahan sorga ni, enggak buah-buahan paling main adalah ni. Nah, iya, ampun daranan, si Siti Hawa. Buaq holdi no ampun tele si Nabi Adam kelogoh melo biwih sebinian, berdosa, garangan, mandek leq bacot, leq belog. Angkaq ie sejarah dengan mame bedoe kecekot, dengan nine ndeq bedoe kecekot. Apa pesan Allah Taala? Hai Adam dan Hawa, kau telah melanggar perintahku, turun ke bumi. Nabi Adam teriq tipaq India, Siti Hawa teriq tipaq tanaq Jeddah. Nah, ie pun bekelinan antare mame dait nine saq oneq, saq nine ojok kiri, saq mame ojok kanan. Beribu-ribu tahun mereka berpisah, bertemulah dia di gunung yang namanya sekarang, yang wajib orang ziarah ke sana adalah Jabal Rahmah. Wah, macam Jabal Rahmah, timuq bale tu Jabal Rahmah. Bale sai, bale kaku, sai, Inaq Rahmah. Lain petuk, lain-lain doang undi. Jabal Rahmah, Jabal no lah gunung. Rahmah adalah di sinilah pertemuan antara Adam dan Hawa. Ye, ampun wajib dengan ziarah saq taek haji no tipaq Jabal Rahmah. Hilap, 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 hilap. Saya datang ni. Astagfirullahaladzim. Aku doang jadi sasaran ni. Mate ke bepak. Duit lalu utang ke bank ni. Lelah lalu hidup. Yen ora pegat sire kang ane nantang nanggang. Ndeq pokok belong kuah kak operasi amandel tiang niki, Pak. Ndeq kami sakit lalu belong ke, Pak. Saya napi saq ngelim sira. Mapan sire ora pegat nantang-nantang, siapa kuma wani maperang, matal, lan raja rumbus kandap, siapa wani? Wah! La ilaha illallah, sedo paling penek. Warah, araq prajurit Datu Mekah, saran Selandir. Ie dateng. Alam Daur, nggih. Kuma wani maperang? Oh, mulut saq juluan tu mesunat. Masih bajang sekaca. Yan mangkene tantang akan, apa lebih tadi nantang pekok metiang ni? Lepas. Mana tuan tengah? Bari-bari leq kanak kodeq doang. Wow! Ni pekok bare Selandir nu. Namun aku laksanakan menjaring angin dan ngeratek air. Datu Andir. Datu Andir. Datu Andir, ada apa? Wah! Datu Andir tempat apa baru datang? Ada apa? Nah, langan oneq ente boyaq niki, si patih saq sugul gigi niki. Hah, mbe saran Selandir? Jeko icaq emok iye unine. Silaq lawan tiang, pekok tiang baru. Apa maq bener sire aran Selandir? Mbah bener. Manire putra nire Raja Sadar Syah pernah prajurit Sang Hyang Rana Ratu mari Arab negara. Apa maq bener sire sinambat rakriane Patih Gajah Murka? Maq bener. Kumbawani sire ngobrak-ngabrik bumi Arab negara, rasanen-rasan gaden manire, majuang milih. Ki Patih Gajah Murka mlebu mare bumi Kinanitra. Malih. Anak kawan, kaji. Ical ire rakriane Patih Gajah Murka. Belai tu pakai lah. Ah, rupanire mlebu mare bumi. Dalem bumi lagi nyepo. Ah, piring aja. Hadang akhirnya Gajah Murka. Ane, bije ledakan sega, ledakan gumi ton berhaluan. Raden, hadang ke musa mami ke kaji ada. Laguq seladir kaya tau lalo cengeq. Wah. Maring bumi manire maperang lawan Selandir. Manire melebu maring dasar bumi, anak Selandir haran Raden Piringadi ngadang manire. Alam daur. Yan sira istu lanang prakasa gagah terimanan panah rajut manire. Meliau. Nah, wau sin tangkep panak nu si Datu Andir mule hebat murip kaku sasopoq ni. Ya, sire mentang panah rajut, nure lanang perangmu. Di mana-mana, ya ada horos, kafir, laknat. Panas meni-meni si lepas. Terimanen kumbali senjatamu. Amalia. Terimanen kumbali senjatamu. Tege-tege senjata manise bis kecandak dening ira Selandir. Selandir, tarimanan panah racun manira. Aja kena kagores seragamu mati sira terimanan. Amalia. Panah gawat kaji, mentang panah racun. Sadidi kagores raga manira mapan manira mati. Anging manira nura mati. Iki takdir yang yukasan. Kumbali tarimanan senjata mutlak Riana Patih Gajah Murka. Mati sira Selandir, mati. Anak kawan kaji, pariksanen apa wus mati apa masih urip. Periksa dulu. Menurut didaktik ilmu kesehatan, setiap nyawa orang telah hilang badannya sebagai kedebong. Mati kali seperapat nyawa baru. Yan mangkana antara kena mari kali Gusti nira warah Selandir kang bejam. Ya, kaji atok majid niki tiba julun datun. Bener. Dong kaji te mati. Yang sire jerek gadan ningsun kang maring rak kemerah. Ni mundur kena maju kena. Nggih dia atong majid ni Datu Andir ya mati ke ya, salah ke mati si dengan kafir adik molah surga bongkol-ongkol. Hajar mula. Ganas mari pedara nama keruan. Yang katong majid. Nah, ini ruan dengan siapa menggali lubang, dia sendiri terperosok ke dalamnya. Sai-sai lepas racun, dia kojoh si racun mesa. Katong nane majid ni dua aku tepekok si datu. Mati ke senina ke masih bahagia. Tak keruan ya. Tegotong royongan si batur. Lagu aoq. Kaju baoq nih adeq mele. Baoq. Hah? Masih gagah baoq. Oh, masih. Arun pedare napak, urun baoq. Oh. Wanen amaq, wanen aku murah. Wanen anak, wanen amaq, nane atong, ajip pepatih ne tiba julun datun, badaan selandir nyemate. Bahaya wah keruan ya, assalamualaikum. Darah bau najung. Sama ina. Pak Kakong. Apa? Hebat si Dendi. Oh, lamun de tijuk nyiuh langan bawaq teken teri, lamun gero pacu. Oh, gero si angin. Oh, lamun kapal, kapal kelep ku tijuk bis minyakna uraq. Uraq, uraq. Hebat, Dendi. Aoq, ilmu alus aku mendekatkan diri tiba Allah. Tawakal, tawakal. Dengan tawakal nu mati idup ipaden di. Aoq. Oaq. Oaq, oaq, oaq. Atong julu mojitne tiba julu datu nendi. Hah? Imping kuleng tekelem. Angkaq. Aoq, impen kuraq leq jembatan. Jembatan embe? Sekarteja. Oh, jembatan ruk. Wah. Oh, insinyur nano. Araq korban endah. Assalamualaikum. Oh, lainan si Alek. Assalamualaikum, Alek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hebat, dah mulai hebat lah. Amaq kegagah, anak ganteng. Oh, side ganteng, amaq. Berembe-rembe sengkenteng nine. Asal kuat mau. Pokoknya, wah. Oh, hebat. Ya, apalagi kok mau tegelima, ngegemina. Jalan di tempat yang peteng sambil bergandengan tangan. Nah, no, ada yang tahu. Hebat. Amaq keturas. Aku nih nyah-nyahan dengan kajuma. Hebat nih. Oh, papuq kemati kajuma. Amaq kemati tajum. Insya Allah aku ya kemati kajuma. Kembiaka dikena menu. Uli papuq kelai. Dento belete lulu nyiuh. Lagu araq be ngajum-ajum. Nah, tae konane. Anu, papun kese jok lulu nyiuh deng kami ikhlas. Udah lintong taek, lagu araq be ngajum-ajum taek. Bermonyet terus bejelete. Udah main dateng atas, araq ngajum-ajum malik. Ni gemes turun langan lulu nyiuh, nimproh lah nane. Apa nimproh? Nimproh. La ilaha illallah. Deng kembe-kembe goyot polak telu bawah. Kemaman. Ah, maq jalan nganggur jambatan gantung. Liwat rondon saq buat rabuk duli selai tonu. Araq ngajum-ajum. Dah kan ngebut truk kenane, nyebrang luah paman kese. Nyebrang, nyebrang. Hebat. Deng kembe-kembe terlanggar. Deng kembe-kembe goyo, lolor tesidut. Mati ngau. Hah, aku bae. Lamun araq dengan begawe leq gubuk melem tao. Barang kayu melem tao, kayu bagenu mereng. Iye si keserau. Bani maq bani, deng kembe-kembe goyo muang ke gelembung. Hebat. Jadi bani ni atong majitne tiba julun datun. Perkara kecil. Melem tao. Motor dump truck kenu ketukaq ye raoq gigi sekoros. Hebat. Tao mule hebat. Ane jari ya angkatan mau ye berat. Lamun semarang nyulun berat, dia darah berat ni. 5 ton kasak. Hebat. Ya, ayo, mati tajum aku. Ya berat, ya ketulung mau. Dia tulung ke rumah anak dia sekolah tuh. Iya, aku beres lah. Iya, halo. Lah, tetu. Jadi mele ketulung teponjakan baru. Kelebet ketaju. Enggak ketulung mau. Nene, aku sedia. Memang panas nu, ya, bahasa Latin, anu, warming up. Kilat Tebarong lan Kilat Takir. Menawi endi baya Kakang Muhira pun Gajah Murka, durung kumbali jangkeping mangkin. Ya, ya, pukulun tadi wepatik Betara. Amba dulu rupane Kakang nuju medan paperangan. Antosakena meh sakedap. Pacang prapta. Putri Manira mangkin Handam Sari pun hica. Menawi endi baya hungguanira nana. Berot hilang. Bismillahirrahmanirrahim. Le, lama tiap mulai. Ni sama manusia. Ala ni memang. Bismillahirrahmanirrahim. Wau ku. Pelot jadi awak nani tu. Ni pelot muah. Baya, baya siapa ika menjatra kriana patih Gajah Murka. Tiang niki buruh, Pak. Tesuruh angkut bangke ngangkut. Ndaq mate tiang nggih, Pak. Senine kemasi odaq beruntamat aliyah. Iya mapan sira kang anggawa siapa mejah? Saq nyematik Datu Andir alias Selandir Alam Daur. Bi perjurit si Datu Mekah sareng Jayang Rana. Warah akena Alam Daur. Antos kedatengan Manira. Manira iki sumadya ambal sukum kematian Ki Patih Manira. Nggih, lamun dia lakar tanteh lepas belong ke pan. Wiwitan operasi amandel sakit lalu belong kepak. Warah akena antos kedatengan Manira. Malah. Hets. Aduh, duh, duh. Iya, ya, Patih Gajah Murka. Sira mati ambela negara, ambela kada Gusti Mur dados pahlawan sejati. Ah, lar. Bi Dewa Ratu. I Gusti Patih madem sampun. I Gusti Patih, wah, ambela negara puniki. Pedagingan titiang puniki terkena. Nandang larang. Anure kebo banteng bebek ayam babelamu mati. Sira ambela negara pahlawan tuhu sejati. Manira kang kangen mari sira, anging sumadya metek layonmu mari Setra Agung. Sak tangis Gusti Patih sida-sida datu. Dinara ampuk-ampuk. Sak ruwen bela negara, bela haran datu, keluarga datu. Tipak manusia sak idup yak mati doang, lara sak idup abadi. Semalayane. Terus lara. Gusti Murah pengak lalu kedawek. Mimin mate mangkin tetukah, boleh mak maling tekedok ampun tetunuh. Kuntelehan tiba segara. Nah, kenten adan catur. Catur idase nanika asal empat anasir, api, ai, angin, tanah, tulah. Tiba api, ai, angin, tanah, nah, meno dulu badannya sama kembung. Nandang larang. Aduh, duh, duh, kematianmu mapan angkawe. Ah, lara maring negara. Nawang rasa. Sumadia hametek layonmu. Mari Citra Agung sira dadi pahlawan sejati bingsun. Terus semati. Kawanan mari Citra Agung. Sampai kanggo kira-kira kamu ni. Kedua ni ke kanggo. Maruan. Maruan Jaran Sumbawa, sini muri. Tunggak Ipong bae marak gebang. Panakawan. Sai bae pen bije jambah ni gama ina sempurna si tejari si Allah Ta'ala. Coba nera to wade nonton. Idung kode maraq kesuna nunggal. Mate maraq bintang kejora. Biwih kode marun buit manuk deman betelur. Belong benget-benget en ngenem penggitar ruen aiq saq ngelek. En iye kancen tiaq merariq ne oco. Seminggu ndeq karaya. Ndeq yaq kentuh-kentuh yaq ketiu. Doang. Oleh atas jangke dateng bawah. Kance lamun yaq nganak, yaq kiwe ye nganak. Saq meni lalo, sai pesengan mebaiq solah. Seleq julu solah, seleq muri jaq berantakan. Sai aran baiq. Manire sinambat Diah Andam Sari. Gama ina. Bare aranne doang. Wah. Cok, dia kepalem. Kembe meni. Ah, kepalem julu. Kepalem godek to ngeraos. Bengaq lalo kuasen Allah Taala piaq kecantikan. Allah menyenangi keayuan. Iya, ampun, ite jadi manusia ni. So demen teteleq dengan ayu, gama ina aku bilang bubuk dengan ayu, iya, tak mele, wah. Jari nunasan, pelinggih dende Andam Sari. Seleq muri, sai aran anu, semaruan pemongkang rumuen anu, ah. Aku aran Siti Fatimah Ul Syahriah. Nama jejaleku leq Orari Inaq Iteng. Oh, anggota Orari ini. Ao, seleq muri. Aran dedare kelai Gading. Gading aran dedare, jari Inaq Ajep. Aku masih berekeran. Laguq bembe to pertemuan ndeq hadir. Laguq araq bae batur satu seroro. Kembe nangka seroro, iya, mele ngelokok-lokok. Mete kelebet, mete kelokok godek. Ah, oh, apa saq kelebet. Status saq due no berembe. Aku bebalu asli. Samuri no den asli bebalu. Aku jaq bebalu ting-ting. Aran keduang bebalu laguq ndeq kuat tegoda si berangkak. Ah, bagus. Nunasan napi perlu dende, Kenyaken situasi perang maraq niki, bu araq dengan nine dateng maraq niki, bingung ke tiang. Sumadie ngolatin hire Raden Repat Maje. Ha? Side sai julu? Apakah putra nira Prabu Burdunia? Yo, bije musuh. Yang boya Repat Maje, yang kembe, yang meracun atau yang Mbah, ni yan manusia deng-deng nantang geni. Manira tersena, manira ulih mimpi kelawan Repat Maje. Oh, mimpi kance Repat Maje. Mapen, mapen. Rama manira maperang, manira pun kapingin maperang lawan Repat Maje, manyala tuh, aja. Melen perang lain kena ni. Oh, mele mele Raden Repat Maje, taom Raden Repat Maje niki beduwe sebinian 44, laguq araq sopoq saq ngenah deq Rengganis. Semanen Rengganis iki rongga manis. Repat Maje niki makripat saq wah kuat maraq entan pemaje dan waje. Maraq nike. Antar akena manire nuju Repat Maje. Oh, piro nek keberatong laguq kena-kena pengeraos bejulu. Damparan dengan Mekah laun ceculik laun si Mami Dekaji. Ye sampai masalah. Lalu koyak pengacara. Antar akena paman, antar akena kama ina kesengeh nojo. Maraq penek rase ampun. Oh, ya, ya tatong doang tiba Repat Maje. Ma bener. Bani beratong. Entah keberantangan doang bani ngempok selana kocok. Gerah ya. Sila niki belumbar sila. Makin kali urusan dua di muri niki. Ke sini, bro. Ada apa, bro? Ceket bro, bro godek ini. Namamu Ina Itet, status janda. Berapa tahun kawin? Sekali. Sanu, aku jaq 22 kali ke merariq. 21 kali mati doang semamaq. Sing berarian ya, ge. Ya mati kembe. Baru 2 malem pengantenan mati, 3 malem paling ngoneq seminggu pun mati. Wani ke bani, wah. Sang ya beracun ya gini cewek ni. Oh, ya beketuan kamu. Masih bebalu, masih dari dahulu sampai sekarang. Kamu maku, side manusia sampai teku. Gembek ke, aku kan bideng ni. Nonton wayang di malam Kemis, ceritanya cerita Rengganis. Biar aku dapat abang yang hitam manis, biar aku mati di ujung keris. Segala ini. Side, wah, penek keleboh noh ni kan. Oh, wah. Melem jelaga. Au. Sanu berembe. Aku punya pengalaman ke dengan mame ndeq gemes. Kebe. Dengan mame 50 taun nine. Lembe-mbe. Tekan ni ampet-ampet tadi kadu kipas-kipas cendane une. Lueq balang, dedare wah sede, saq sede siq balang saq mate keranjang. Kamu wah. Ini satu makan getah semua kena nangka nih. Enggak, bukan, tidak semua laki-laki demikian. Bu aku dengan mame, umum dengan mame maraq nu godek. Yuh, tidak semua dengan laki-laki. Lamun dengan mame nu sifat negatif, kamu saq positif. Lamun kamu kena aneh, aneh wah. Lagu kadang-kadang cewek aneh dia kena tayak, wah tayak ngapa ya? Klik sadel Honda. Ini macam-macam, bro, terkenal araq dua jelo. Kak, beliin pulsanya dong. Unin, tidak rahasia lagi, apalagi anak ABG, ABG nane no ada yang tahu. Au, lagu saya ini tuh midang tuh dengan nine, dengan mame. Au. Salahan dengan nine, yuk, akam kalah tipah, kembali tokol, kembali seduh kopi, kembali menem. Duh, mubasir lah mulai tinem. Macem-macem lalu, kembali nyaprek leh Honda, hidup paling mesin. Kembali betelah leh peteng-peteng. Arahnya busin hidup kami ya. Macem-macem lalu arah, kamu dasar dengan nine sede dengan mame, sebelang-belang taun mame, lamun ndeq nine genit oter, ndeq semel dengan mame no aja tahu. Ni apa? Dia teman belagu, wah, kakak aneh wah buka. Belum minta kena tujah anak bro. Mare mano dengan ini jadi sasaran. Ayo, mana kamu kerupuk kuda. Ya dah horos. Mana Tuan Putri ujung tu? Coba kamu dem kanggo taman. Dot itu ya. Mbe tu kujaq made. Nu araq bale kosong deh. Araq kamar kosong deh bale. Dia malah pasangan listrik, pulsa kebue ni. Teh, teh, malah. Tahun pilih apa? Lain kerja lepas ngaji. Panakawan. Ngaji, Tuan Putri, mingkini rupanire katon maring himpi manire. Iki Rade Repat Maje, hayu sire linyok mangkin. Rade Repat Maje, amba serah rade. Sede wah uduk kenane. Dia kebau telik dengan nine tendok, dia iwak dengan mame, bembelangan ongkat kenterik. Oh, gamaq Tuan Putri, masih uduk Rade Repat Maje kedik mekentuh dengan ia beriman, dawek. Manire suka paran-paran mangkin serah jiwa raga maring hire Rade Repat Maje. Aduh, Repat Maje, bagi kemayangan, aduh, tan kawasa amba nandang lara. Murian, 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 murian. Kamu dia ngerti-ngerti keadaan. Murian. Sede uduk gelang. Or, erek. Sai pen pegawean. Sanine nike serah diri. Sai sinine ne. Bijen Datu Burdunia, araq Dende Antam Sari. Wah, ngimpi kance Repat Maje, mami kemesiat kance wong Menak, aku jaq Repat Maje tepeserah diri, ye uni. Uni. Ye ongkat ie, merah sadine nu. Idup mate kebareng-bareng kance Repat Maje. Uni. Anu kat ngeraos, jait ku cucuk meq bares. Perasaan ente jadi konveksi berarti. Unin kira aku. Den une Repat Maje. Dende Antam Sari, siapa baya? Aku ne mami saine si Rade Repat Maje. Negara ne dalam keadaan perang, angkaq beserah diri bi. Kamu bijen Datu Kapir, Dina mangkin, amba suka manjing gawe suci, nurut syariating Nabi. Mele beselam muni. Kamu wah selam atau ndeq? Ndeq kumaq, oleh aku nyunatan lemaq. Ingan dike ambil pedang, pejah amba. Yan ingan dike pisah amba kelawan Repat Maje, nurut suka-suka yan amba mati. Memang kalau cinta telah bertaut, tain basong rasa bakso. Niki wah rue. Peteh ke agama, mengucap kedua kelima kesahadat, rebung setebai si Repat Maje doang muni. Nike, aran jaq uni. Ndeq ku bau gin salahan. Den une Repat Maje periakan, ye suke teteh agamane. Mengucap dua kalimah syahadat, gin beselam. Aden, usul, ha. Bakal mun temame jaq sunat, lamun cukup umur 3 taun, 4 taun. Angkaq dengan nine ndeq besunat. Tiang sanggup itu ke sunat gratis endah. Araq laser leq baris ke laser nih. Kat elak nih. Ih! Nah, neke, tedoq-tedoq. Laun aku tanggung jawab leq wong Menak. Tedoq-tedoq aku tikah den une Repat Maje. Dah meq, merah. Macem-macem awas. Laun aku bertanggung jawab, ndaq meq matur ape-ape leq Wong Menak. Dengah meq. Merang, dikeman kedok lalo Raden, dengah. Aku bengaq sampai numar maye. Aku paran keciput. Padahal ie di lomba meke marun jeruti ro di idung. La ilaha illallah. Ie aran araq engat diriq, ampun engat dengan. Coba te mikir, mengaji, gitaq diriq, sembah diriq, puji diriq. Lamun maraq nu ndeq tewade manusie. Dende, silaq lamun melakar pengantenan, araq pengantenan dalam keadaan perang darurat. Kanggoan begaleng siq batu cobek. Laun kaji niki, kebaro-baro aran wakaf niki. Eh, tiang kau sekediq. Badeq kene besampo ya gini. Tuan bulu marah, buku nikel-nikel ruan ni. Ku besampo ku ndeq, angkaq side keberatan. Eh, side bae de bejerik, de besampo telu kali kadu parfum, belum tentu ku mele, tetep mambung bebeleng sede. Beleng sede. Speaker harian mah. Loudspeaker ale-ale kecimol mbe jage gerik. Embu kali gelabah tu raok kamu kepanik due jelo kepersi. Pengumuman, pengumuman diumumkan kepada umum bahwa Raden Repat Maje merariq jadi pengantin dengan Denda Andamwati, Andamsari. Maka apa hiburan-hiburan yang sifatnya hiburan yang tidak ada sangkutnya dengan moral pornografi akan kita adakan. Jangan tanggap joget yang banco-anco itu. Karena itu merusak moral bangsa, terutama pada anak muda, anak muda. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum, waalaikumsalam. Apa jarak ni? Raden Repat Maje bejangkep, ya betetangkepan nane jangger joget care laeq. Oh, sai-sai jari jangger. Araq, belum tamat SMK nu. Solah endah. Eh, wah, laguq pupur, tebel lalo ngal tembok masjid. Sai aran, ketao aran, pokokn si anu, wah. Nu anak semeton. Anak semeton tao ngigel, ao, ye sekolah kejuruan. Kejuruan ape? Kejuruan jari jangger. Beton sekolah kelembong. Astaga, araq kejuruan ngigel jari jangger. Angkaq laun maraq nu kamu muria tok, muria. Alah, alah, alah. Lamun solah gati anak semeton, sai aran, Ayu. Eh, Ayu, Ayu, Ocong, mari pai pade huruf hamzah beli julu. Nah, alah. Sai ni bateq beloan unting, belong beloan ni. Balik. Angkaq tak oleh julu. Ape siq manggep aku, ah? Barang cabut gigi nelaq mbares. Bemanjur nang getong-getong silang naita, coba aja termal. Kembeq ke termal. Ojo bale alus, adikku meleq pe. Kaya teleqku imana bedora-dora. Oh, apa pun ni mama kako. Mudi kolangku. Eh, tina nene sengir ne cewek ne deh. Aku ambung kelelek, mama ambung kelabah ngengoh ambung. Kesonge lalu batu macem caparan kelabah ngengoh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Jero ni dari mana? Dari Bali, Pak? Saya tidak dari Bali. Saya datang lama di Lombok. Ibu bapak saya lahir di Lombok. Begitu. Oh, siapa namanya? Saya, nama saya Jero Dangkem. Apa bisnisnya? Jual tuak. Ndaraq lain te usahe tuak doang, nggih. Tuak dagang tiang laguq batur side jari bowos. Sebotol doang inem ngorayang ndeq rurung. Lah, lelah ku teliran di sembalun. Ya, naraq panas-panas nak kedik. Eh, gamai nak. Strawberry nu selapuqne sede siq olet. Hah, rugi pegegau dol aku, bah. Padahal sampi pituq jual ku siq beli bibit. Laguq, apa teka, apa ndak dikata. Nasi sudah menjadi bubur. La ilaha illallah. Maq Balun, Maq Balun. Lain, Balun lain di negeri dalam lalai juga. Begelanyat para bola deh. Ini tuh mungkin boleh begitu bawang lah, ngerajin ya. Eh, Gamaq Ayu. Eh, Gamaq Ina. Apa naraq ni pada kumpul-kumpul selapuq. Ndeq oleh de, Pak, krembo. Maaf nggih, laku beketuan. Manusia side atau bebek? Tunggak mate ni godik. Mesaq sugun langan dalem baduk ina. Ndeq araq bedue telu. Papuq laeq upaq mesiaq. Lamun malahun kemu je ime kiri sekelawan. Pire ton concok gabah angkaq paran ke bebek. Ndeq naraq, maaf, Pak. Tiada maaf bagimu. Jadi, macem-macem ni murid toko-toko. Lamun maliq taluq mesiat kerja ku godek. Nah. Hebat, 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 hebat. Iku, iya. Eh, ABG jadi janger. Ampet kali sejuta siq kebebayah. Udah mainan, lalu ndeq naraq nane keturunan turun tangis ndeq naraq wah sugun. Nane kembali kami. Wah, ya. Aku badan nomor satu kan wah manjarone 100.000. Ah, tapi kama kami bejulu au. Eh, teku kawal, ku si toaq bae jari sasaran. Eh, kama, ye kemau maraq ni je due jam, jelo due malem, sadangan kamu botol si meneq leq dalem, wah. Hei, gila, wah. Aduh, duh, duh, duh. La ilaha illallah. Ngayat noang ojok titu tu nyepek. Iterahum perembe anak jadah jangger. Baru sinan perunjak ke bares. No apa no aku parap, aku doang jadi sasaran sama ayu. Joget. Agak viral. Jangger buta, jangger pekek. Agak aku sering juru dia tepek angkat tu nyelontak ngatir wong kebas bengak. Ya Allah. Angkat kerel ya. Yo, aku tahan kerel. Bani maku. Yo, angkat aku jadi sasaran. Ya, itu yang dia terpek si jangger buah. Aku tantang. Timaq aku bani ke doang selapung. Kembul ke selapung. Suek saya kelak terus. La ilaha illallah. Angkat berembe gagah dengan tepekan hingga maina. Bekta, bekta. Bekta, la ilaha illallah. Manusia bela belong. Eh, yang kembali jok dulu, Amaq. Ku ngecok. Peraturan Perda nomor 15 nomor daerah, melem tao deng kanggo lebih langan 5 menit. Asal lebih langan 5 menit, yang ngigel, maaf, asuransi tidak dapat Anda. Kamu ya pecok berembe-rembe. Mula penunasan ku leq papuq baloq ku, mudahan ku mate ngecok. La ilaha illallah, aneh agama ini. Iye saq meletan, iye saq bedadar penembe merawani maraq lagu-lagu, tetep. Dalam 5 menit, Amaq, Om. Ampe tadi. Ampe. Sorga dunia. Dulu kereta, sekarang bendi. Sebab bila bendi, saudara putus talinya. Apa tadi? Eh, sorga dunia. Dulu cinta, sekarang benci. terus sampai tadi. Ya. Apabila benci saudara ada gantinya sampai tadi. Apabila benci saudara ada gantinya. Op, op, op. Apa araq ne maraq razia bae? Apa araq? Ding kanggo lebih langan 5 menit berarti melanggar perda. Tumben kuda jangkir teperda ya. Ya kalau kata lah, melem selamat atau melem berembe. Nah, lur wah, ya pelunasan ku lae. Tangan papuku mudahan ku mati ngecok. Ngigel be kamu aku ya kemenek. Wah, bagus wah. Sebab bila benci saudara ada. La ilaha illallah. Ya ampun, mene lojong ne timpas tiba semangat batur. Eh, daraan ulungku. Ah, ndak jauh kamu. Puskesmas. Araq kartu BPJS bi. Araq, mbe ye, ndeq manjari. Dong lamun kamu bekas bebayah laun. Oh, tekan lamun tebadaan ku coba duit kartu ye BPJS, ya maaf, kamar penuh ongkat nah. Lamun araq BPJS, kamar penuh, lamun ndeq araq BPJS, ya cepat masuk, cepat masuk ongkat nah. Wah, ndeq maraq nuh. Ayo, Palang Merah, minta tolong ada orang bakatan ini. Masya Allah. La ilaha illallah. Set, bungkak ini. Mai angen kan. Ya Rabbi, sama kapong bocor isi timpas, dia timpas. Eh, saya pegawean. Yuk, saya lalu menek beru. Loco. Berarti ye pegawean anak berong nu. Besang iye ya kena kebadi marah. Dia nabi batur seneng. Enak ku dai tie, enak ku tekapek. Ku bakatan lam kena sintal dok balin terus. Ndak kena manusia. Dia godek binatang ngaran manusia maraq nu. Apa nu? Dia mulai kakak. Ah, dia mulai kakak. Waktu lalu menek. Oh, menek kakak. Menek sini kakak. Dia di tengah aku. Dia ada gerak grup Bandung. Dia main datang bocok kakak-kakak terus. Nani mende tepek ke nomor 2 ya nyala. Lah mende sidore payasan misi kena kena. Kerebut dua kepeng di ina saya inti. Ayo, cepat. Eh, Rasi ini baru datang ini ditepe-tepe sama Jogen, eh. Ya Allah, waktu timu air. Ditepek. Eh, saya Rasi nih, kalau orang Bima itu aget-aget ya, baru toko ditepek. Kamu tidak aget ya, bas kamu. Bas ini kena aku. Mau ngigel? Eh, mau ngigel di Bima ndak ada joget, ndak ada jangger, ndak ada genderung. Di Lombok ada genderung, ada joget, senang saya ngigel-ngigel. Ini 2,5 juta bayar jabu jebet. Oh, araq kepeng si bayar? Ada. Ah, ngigel aja ya, sama nenek. Halo, jaga otak batu. Aku senang nih joget nih, joget ale-ale nih. Hei, gak main lah. Merarikutin. Ah, sampai habis. Asal ku merarikutin, tari ke berak mata, ambil umur sebulan, baru terus. Berjuang kadu beli belah, malam ku berpikir, roh araq due dulang, jari sedaq kiai, potengan harus sedaq jaje. Allah, cobek. Beko, cobek itu di kepalanya, beko. Aduh, panas lalo no seragi ni. Tolo, tolo, panas lalo, rapus aku seminya jama. Aduh, panas lalo, palang merah. Aku merah. Astaga, sugul batu maten, beko. Beko. Edeh, ragi ni banyak sekali sebia terasi ni. Ya Rabbi, sabeku boco isi cobek, iye cobek. Tetu ye pegawean oco, yuk saya araq lain. Ndeq mene iye, ndeq dateng cobek, ndeq dateng timpas. Sebenarnya aku bepisaq kance iye, auq, pesaje be, auq. Laguq lamun menintan kurang ajar, rasaken. Aku lamun kuah sili tekan taoq engkakaq, Gunung Rinjani ini entengger. Lamun kuah nyurak nu adeq taoq. Apalagi ye, awak maraq nu payah ruen, pil ne kepelisetan, nu adeq taoq, Kak. Bel mulai kakaq. Bel mulai kakaq. Saya pelisetan, awak maraq aku, yuk. Aku bepisaq kance side, kakaq. Dah segera, ya lo kerantik side, saq mage kerantik diriq. Saya iur side, kakaq. Aku musuh terlebih dahulu. Aku, kakaq. Aku sayang, kakaq. Lah, tulen penjilat kadang. Au, nane wah telu kali ndeq tepek aku. Nani gak galak mah. Ketelu kali tutuq, wah. Tutuq, wah, tutuq. Telu, tuq, wah, dari. Coba. Godek. Dan pikiran manusia jan ndeq maraq ni lalo. Gara-gara ni leq muri ni. Yo, segera aku leq mudi, ya Allah. Jangan terlibatkan saya, pacu-pacu, yuk, ndeq pacu, kena malu gati ni. Aduh, leq muri, tepek, saya tepek. Hidup strawberry. Ya, lalu ya, kuan ni gelanjo, kejang, dia leq Sembalun. Lekan, ya, ku bedait, eh. Plot, bayar strawberry ku due tengah. Ampe dah kuadi, maaf, au, maaf, engke sial. Angkat ngolo-ngolo, ah. Tuannya. Meneq. Eh, yak meneq batu ye terserah. Yang penting ku seneng aku. Eh, minta neraka engke, minta surga aku. Ampe kuadi. Dari mana datangnya lintah? Eh, dia nara lintah di Sembalun, ya. Dari bila sawah, saudaraku turun ke kali. Aduh. Hei, yang araq kali lagi Sembalun. Dari bila mana saudaraku datangnya cinta? Eh, cinta, waduh. Dari bila mata saudara turun ke hati. Gerobak bakso. Gerobak bakso sama balon. Mati ku. Sambel numpah idap ni. Beneng gati kompor gasnya. Iya, andi aku ojok Sembalun. Sembalun Lawang atau Bumbung? Sajang. Oh, Sajang. Ya Rabbi salli ala Amaq Balun teka pekisi bakso. Arah, arah. Besiaq dalam kaca batu dah adeq bewahane. Hah. Ada burung, burung keperangan. Hah. Ah, bang meni lalu malu, wah malu. Bagi te aku mah. Posang leq muri ya getau. Posang leq julu. Sang muri, sang julu, sang muri, sang julu, sang muri. Ah. Ada tepek, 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 tepek. No, ape? Dia megang alih, betul tepek. Yo, yo. Angkaq ie ngaku. Ite mauq sertifikat, ie ngaku. Ayo, ayo. Ayo, aku tepek. Iya, kesiaq, aman ngaku-ngaku, yuk. Bani ku haram, aku bani ku besumpah. Jadi bani besumpah, coba. Aku tetepek, aku tetepek. Iya, dengan semel. Burung aku udah kures, gamaq nyocok. Ya, semel dia semel. Aku tepek, akan ngaku-ngaku. Aku besumpah. Aku berani besumpah. Jadi berani besumpah. Ya Allah. Lamun araq kepeng siq 100.000, oke, ngigel wah. Oh, segera ya keberatan 100.000. 50 nggih bau. 100 doang. Laguq 100 kubeng kamu, kungit kamu deq lu meneq, au. Ndeq araq meneq, au. Meq kepeng 100.000, lima hari. Nganak jari karo belah. Syukur kamu berbunga di atas bunga. Yo, mele-mele syukur, au, ayu karo belah. Au, lima hari inget-inget, au. Meleng siq ie dih, au. Aku ingetan, ndaq meneq dih. Au. Ayo, adik. Andang, andang, anjing, andang, andang. Andong, andang, dang, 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 aduh. Ya kemeneq, no, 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 ndaq, ndaq, yo. Ubur-ubur sampingan dua. Tanam di melati, tanam melati. Ya kemeneq, no, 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 meneq. Baru. Ya, dulu meneq kan aku bahaya ni. Masuk kuah di depan bocor. Oh, ya, tekan ya karo belah jadi meneq laguan, tapi lalu meneq. Ojek! Watai. Lamun ganti aku ndeq tepek biuruh kalangan. Ayo. Terakhir. Terakhir. Main, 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 main. Neneq. Nyak meneq, nyak menang. Batu siq mekapu-kapu, aku bepisaq kance batu. Ape malik? Bateq siq mekapu-kapu, aku besampu kance bateq. tidak peduli. Auzubillahi minasyaitonir. Urat ku aja kawat, urat kawat. Aku gaduh ilmu Sayyidina Ali berkode la ilaha illallah. Batu rapat, batu hancur. Cobek rapat, cobek hancur. Bateq rapat, bateq hancur. Mapan aku gaduh ilmu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mudahan buah lain negeri godek. Lima, mele. Kalau kita bagi kop bateq. Tai. Ai, nasi tai ini kalah-kalah di luar. Saya bani sini mesiat mah. Bola misi kebares. Macem-macem lalu inaq lu raos. Inaq. Ya apa kamu nih? Ya, ya. Para penonton, wantah puniki Bapak Bawir Pelungguh sami.